ada sekutu bagi Allah. Subhanallah, Maha Suci Allah. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Sultan Bagindo Rajo Ahmad Lamaniti Jambatan Basi, 5 kuliah karena mau tamat semester kedua dan apalagi ya. Nabi Allah, Nabi Ya Allah Rabbi, bantuan kita Nabi Muhammad, panggulu kita wahai sahabat dan saudara. Assalamualaikum, dengarkan salim. Dengarkan hadis dari Muslim mantasabah dengan kaum. Ya Allah aminahum dengan miranji siapa meniru dengan menyalin. Meniru sifat napasuna raja tetapi melanggar ada josara. Jo kalau dipikir dia agak-agak mere Islam nanti enggak dia wajib. Kalau ditinjau kepada sejarah Islam nanado di Indonesia 90% bilangan jiwa, 10% agama luar, tetapi sekarang ada balik abad mungkin maka kacau lah karena si malang kita terlampau. Lanya to kumayan merupakan malau sungilan aneh rambut tibara. Tetapi karajonyo
kane mengacau dipaturikan saja sekalokan tidak itu syarat tidak peduli orang jua sana pasuna pe bakanda walau dipaga suko marompa wakatu mudo dunia dikisah semakin tua semakin diampai baru tabului takana di lantai sabuanyo lagi nan dalam sida apalagi kita berada di tanah Minang di Minangkabau ada kambang di hujan tak lapu ada panen tak laka dimasuk kini di mano komalang limulala karena indah lucu pak di pabek dek dagang lalu dek orang datang dek kaleru lah habibi yang ada tata basapu lah habi kali dek goyang baju dek gara kagara dek guyu kaguyu dek acuk bagara hilang malu kalau tak ingin ayah jo ibu bagi nantu balu nama dapat cucu naya itu barang ilanyo itu bau berpikir jamu bersungguh-sungguh ala kama jujur ketika amalan kadinyo suruh ala mantika atagal maras ladika rukun ladai syariah ay Allah begitu pengadi iyalah di dalamku kulima la ilaha illallah dalai wa inan sahabat wa itulah mesua budaro dengarkanlah disambung Allah dari kami kadu dari sinarlah berlian Allah orang melari inamu bila kami sambung Allah dekana dosa abadu kelaya donan basa Allah ya dobaka karanu yolena karanu neganda kani yolega kami obadu Allah la ilaha illallah
Nabi Muhammad Rasulullah illallah sinar berlian ada sedang berkerajo dengar sambungan dari kami Baduy ya mulai alai sambung menyambung alai mula bersama illallah Allah Allah demi pembangunan dengan letar larimu kasih dengan letarimu syukur atas sumbangan dari sana jo saudara memang marilai dia suwa ibarat labakara jo leka bidang pengajian memang barakatuh leka pengajian delai penting padu gitu adalah penting lai sekali dari bidang lari agama Islam itu agama itu iyo dengan kamana di mulai bersama iyo sinar lendagar di dalam bakarajo iyo ahla iyo saudara alayhi wani la ilaha illallah dijadikan lenyo cermin ai langi dan bumi lan si ari alai maju lagi sini maliyelayo alam Mamanalayo diri Maliyelayo diri di dalam layo diri ayadonan lai hakiki alayadoma jaziyai pandalayo lahir nanda tilai tasih bunyi alayo la iyo si ari lai bijaga iyo ma'amanda dari la iyo naso ayo la iyo barbillah disipanan kesemonyo Satulayo kan panah Mana laku lima tampil ada iyo hilang Lai manula iyo la Tuhan Hai orang bijak
labuan di dalam layonyo bijo iyo kanan ladi siapa lada iyo nan punyo dari mana nengenyo asal oh dari damano mulo oh talah la iyo si ari lagi dam asano sama sola iyo nyo alam babagai lada iyo nyo rupo limbago nalenyo adam ay balong iyo bar kompo iyo balong nalay bar iko ay balong lada iyo babapo lay balong ay basarugo ay balong ay banarago olay nurulay Muhammad di dalam nagalemunyo ay di situ lay nyobijo lay mulo lay kambangyo satu di situ ada asalnya le begitu ada ionyo bana ai si pada ada ionyo Tuhan iyo kala iyo di luar ai bukan ada iyo di dalam ai bukan lebaru pun ini lai putih lada iyo joita iyo dengan la iyo joito lele lai kito masalah lele kala la di bana hai ora lai awahan hai bana lai tak sampai kapado lainyo Tuhan diakhir lada iyo kan mati esa seelan iyo ladala elai zaman lada iyo begitu ai gitu lada iyo sekarang ko balu la iyo nyotarang nene begitu lada iyo jalannya lai kapado iyo nyo guru nene ai ulang lada iyo latanyo karano lada nyo jalan ai banyak lada simpangnya ai janji lai ko sampai lai ajal dan ko tibu lade bergato lade mengucap nan kuli mahalan ko indah lade biaso biada kuli mana biolai kuli Tuhan ka ate memang tarhabul janta dan kalau nan ka bawa iyo nan tak kasih bulan lo karbawa iyo tak kasih bulan mana lade kuli mahalan mani putih lenyo Allah mani putih lenyo tubuh dan lenyo wanan ibadah iyo kalau di pandang lade nan nurang lade yang lijah iyo hilang dan di matolan di hatinya tanpa sambarono lenyo lumpuh lele mangkokan bajala sambarono la iyo nyobuto lele mangkola iyo manampa samparono iyo nyomati lele mangkola iyo bagara sandola iyo alamat para hula iyo
iyo batullah nelai angon nelagon kai nelai nai nela oma malifatul hawadisi lai paham iyo talata oh wahai lade iyo saudaro oh handai la iyo dan tola iyo kanan la diri le pandang la Tuhan delai cimbo lade iyo la oji hai batu la iyo jo intan timbang lade iyo la batu pare la iyo jo ringan kaputusan la iyo nyo pandang alai kabatu la iyo nyo Tuhan kaputusan la iyo alemu lega padola iyo nyo iman oh iman lade iyo di hati karamila iyo de Tuhan iyo tubuh la iyo de kito aipi ila iyo de Tuhan delai sifar lade iyo de Allah ai badila iyo de insan ai jadilah de iyo rasonyo dari soal la pengajian dan ko labih dari itu la ko hilang panyurukan dalai puntul iyo la anyoy lai api la iyo la padang harati la de iyo balite tulis dan iyo badala iyo badala pulang dan kabado de lautan iyo kalau la de nyolawi memang dijadikan sampan la di mano la de sajo kita nanti tidak akan karam dari soal pengajian iya cuma letagian sajian mula dulu dari kami oleh madu dari sinar lade berdian rang bari iyo banamu sebagai olade sambungan memang nanti sermen katiko penyambung lade curi tutupan singgalang saban kajago karanolai nyoti tola sari-sari lebasunu jarang-jarang nabata mulai sama camalai nyonangko innan dari ladi bari hiburan sabta jodoh dan karanola hiburan aladelai penting ala pado gitu iyo irama pengajian dari kami ilan badu ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika banyaklah hari antara hari tidak semulia hari Jumat banyaklah nabi antara nabi tidak semulia Nabi Muhammad ya Rabbi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika banyaklah bulan antara bulan tidak semulia
bulan puasa. Banyaklah Tuhan antara Tuhan, tidak semulia Allah yang Esa. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Banyaklah rusa di dalam rimba, kira pun jua ikut berayun. Dosalah banyak atas dunia, segera kita meminta ampun. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Itu iramanya dari kami dan badu. Subhanallah Maha Suci Allah, alhamdulillah puji bagi Allah. Subhanallah Maha Suci Allah, alhamdulillah puji bagi Allah. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Kepada Allah lah kita meminta, kepada Allah kita berdoa, kepada Allah lah kita berdoa, kepada Allah kita menyembah. La syarikalah, ada sekutu bagi Allah. Subhanallah Maha Suci Allah, alhamdulillah puji bagi Allah. Subhanallah Maha Suci Allah, alhamdulillah puji bagi Allah. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Kepada Allah kita berdoa, kepada Allah kita menyembah, kepada Allah kita meminta, kepada Allah kita berserah. Syarikalah, ada sekutu bagi Allah. Subhanallah Maha Suci Allah, alhamdulillah puji bagi Allah. Subhanallah Maha Suci Allah, alhamdulillah puji bagi Allah. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Bila jadi rasulnya dari kami lebadu, dari sinar dan berlian laura bari dan banamu. Ini bagi tulah, malaka elonyo. Menurutkan kami dengan hasil karangan ko. Segala dari dan banamu. Tolonglah sambung dengan lesan sudahiku. Jawa ranjana jolaku dengan sero. Janganlah doa dengan label baso-baso. Orang pambaso dengan lapan di parinya. Janganlah doa dengan label duto-duto. Sangge makan bagi ramah ladenya juo. Serai delai kola dengan mene. Andai kami labadu lamambari ladenya bulo. Mari mana saru pula de iyo.
de kami kabalay ale cadonyo Gari dia dulang la joget yang la de kapalo balai tu banal la de kami na de badu ale apa kadayo sila burung bala ale apa kadayo sila burung bala onde sayo la patah marau akan la dalam garam sayo la patah marau akan la dalam garam adun sana bapak di salari buana sana bapak di salari buana onde kami la bapak ni maharu ujung paranginan kami la bapak ni maharu ujung paranginan sabadu sana sila bayang serai hari lalaru ilakan gondil tengah malam hari lalaru ilakan gondil tengah malam adangko adogato sinar berlian tagajaan salah kete usah sana malah jadi dandam salah kete usah sana malah jadi dandam sadap pangapan pandila tukini sana pangapan padiko kini ondai ambil kabani abanamu sinilan tiebeka ambil kabani abanamu sinilan tiebeka kadang dipangakan ramanya hatilah kokini di pangapan laranya abadalah kokini andai kolai bulia kamama malah minta akan kolai bulia kamama malah minta akan oleh padang panjang madusana tayo dangalangan di hari Jumat emang bola nyorami di hari Jumat emang bola nyorami anampang lebas ayo ane kami selalu boala sadio hari dusana kami la kamari sadio hari kamari malah cari bini banyak orang awa iyo mencari detanggili yang karan nula tanggili yang sange mahal haragonyo karan nula tanggili yang sange mahal haragonyo itu tinggal aku dapat minantu tele hati bodiana lata sumpula tulang lado hati bodiana leta pandai la tuli baju selama dan de ragam luya san selama dan de ragam luya lain bala dia ya bakurang sana lain sesuai tapi pacaramanya kalau sekali ya kadang aku mama oh ina sekali tapi yang indah kalau sekali ya kadang aku mama oh ina sekali tapi yang indah san selabadan le de ragam luya san selabadan le de ragam luya jadi sanu itu dari kami dan badu yaitu topan singgalang ala ora barinan banamo eko tadi tolan la bagara pulo lekan tunyo kami ala kabagara pulo sakali sinan la sakali siko alai hujan jo pane bakale biaso ala biaso biaso limba kole adananu sampu takona lamo bajamata hambasi la bajala rayo la tapian mandine baru matango sekarang bapakai jom nana bagitu dana dinang kabau nangko ai kini bagitu la ka elo alai damarkan banal sekarang nangko akacimpo pamena mandi kucika pamena kato lama jadi darah
jadi sisa tukang nerjuri itu. Gara-gara lagi kami lebadu. Gara-gara ladanya kami, gara-gara nana biasa. Banyak lata jadi di zaman lagi nanggo. Biar nanti negari orang walau di negeri kita. Biarlah di anak orang, biarlah di layanan kita. Walau di kemanakan orang, walau nanti kemanakan kita. Sultan Bagindo Rajo amat lama niti jambatan basi. Lima kuliah karena mau tamat semester kedua dan apalagi ya.